Alor, lezami, Budapest, seki mo panse lor Budapest? Se enn lavil ki koni kom le Paris de l'Est. C'est vrai qu'il y a pas mal de similitudes sur l'architecture, sur les monuments. La, bann ingénieur, bann architek franse osi ki partisip a la konstriksion de bonn parti de moniman. Mo pa kone si se la mazorite, me kanmem, bann moniman ki sur le Danube. Par exanp, se pon la, enn extra zoli pon. Le Danube, mo ena linpresion se enn ti pe pli larz ki la Seine. E sa pon la mem dat du 19e siècle, fin du 19e siècle. Incroyable, c'est vraiment joli. Donk vwala, lezami, biento mo pe terminn mo vwayaz a Budapest. Mo pas enn dernie zour dema. E mo fini get seki mo ti ena pou gete enpe partou an vil. E mo pe al ver de nouvelles aventures. Ciao, lezami.